Ministru Edukasaun rekoñese pré-eskolár ne'ebé mak estabelese munisípiu balun seidauk iha lisensiamentu. Hafoin halo lansamentu ba projetu edukasaun infánsia iha munisípiu Baucau, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau hateten, pré-eskolár ne'ebé mak estabelese iha munisípiu Baucau barak mak seidauk iha lisensiamentu husi Diresaun Nasionál Avaliasaun no Akreditasaun. Iha Baucau, Señora Ministra, iha eskola pré-eskolár 10 maka seidauk rejista. Ne'e servisu boot, diretór ho inspetór sira. Labele lenggang kangkung, lenggang kangkung de'it. La'o bá mai hanesan estrika, mas ida-ne'e seidauk rejista. Ne'e trabalho de casa importante i administradór do postu sira mós tenke ativu servisu hamutuk ho edukasaun, ho xefe suku sira. Labele hanesan ha'u dehan estrika bá mai, bá mai. Ha'u dehan estrika tanba nusá, ne'e ita kuandu la'o bá mai, bá mai ne'e hanesan estrika, mas la halo buat ida. Ne'ebé ida-ne'e trabalho de casa boot tebetebes ba ita-boot sira, atu halo ezersísiu, servisu hamutuk ho administradór postu, xefe suku sira, no sira iha kraik, para ita bele halo lalais tiha ezersísiu boot ida-ne'e. Se lae, ko'alia, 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 ita iha kotuk nafatin. Ministra Edukasaun rekoñese pré-eskolár balu sei iha manorin voluntáriu, no mós balu seidauk iha lisensiamentu husi Diresaun Akreditasaun, tanba ne'e nia husu ba diretór pré-eskolár no servisu edukasaun munisípiu sira atu rejista nune'e bele hetan lisensiamentu. Ne'e karik la'ós akontese iha munisípiu Baucau de'it, maibé ida-ne'e sai servisu importante ida ne'ebé maka Diretór Nasionál Pré-Eskolár ho Diretór Servisu Edukasaun Munisipál tenke imediatamente rejista eskola pré-eskolár sira ne'ebé mak iha ona iha munisípiu Baucau. Iha ne'e ami identifika katak iha 10 ne'ebé mak seidauk hetan lisensiamentu. Tenke ser preenxe lisensiamentu, tanba wainhira iha lisensiamentu mak sira sei asesu ba profesores, ba edifísiu, nune'e mós ba rekursu seluk tan ba pré-eskolár. Tuir dadus husi Servisu Edukasaun Munisípiu Baucau, pré-eskolár ne'ebé mak estabelese ona iha postu no suku sira hamutuk 10 resin mak seidauk iha lisensiamentu. Lamberto da Silva, GMN.